ngasi langban gi tarama panba tang tarama thoi tha mapan lisingani ga kunga manga ing sagol sen numit asigi oiba nomo gi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi gi phal harau nungaiba laibak phaba akal thogi thabak ta chawna mai pak saba sendong chawba numini yengna banadi suban naba silakani leisa pakhang gi oina ningjaba thungani thoni polam lai asangba kismis Bris rasi phal na sang na ran chakot pa poram yat pa thoina haiba thijin bagi kana jaba numini anoba thoram da naitom pang ba da sading hengani leisa pakhang gi oina ningba mapa charoi thoni polam lai angoba sango Mithun rasi gi phal lausing chawba tana dana naitom aruba thopanganu miyam na budi tengbang ningani mirak ta sanglaga pungni makala amba hengani leisa pakhang gi oina nungsibana chali thoni polam lai higo Karkarasi gi phal ngakan bana naran chakot pa thingani tapthako selamadi marup phangjabagi nungai jabadi lai thauna phudok pana aphaba pham kangani leisa pakhangi oina nungsibana luna tawbi thoni polam lai chini angangba singara sigi phal kari sunata bada phingba amadi wangang siksindabana maithiba yai lausing chawba miga tanau yena rubagi kana pham leiroi pangano leisa pakhangi oina khangko matam lau thoni polam leinapu kismis kanya rasi phal ningba mapa sadrabasu thajadana mitopna tengbang biba arapaga mateng launaba yabadi lei thenglamna wanom thonom kharadi kanarani leisa pakhangi oina nungaiba pau tagani thoni polam leinapu kismis tulara sigi phal maithiba leroi kaugunu khuchau thana oijaba thiba yaragani miyamgi mateng yamna leiba amadi hakchang su nungaiba numitni leisa pakhangi oina ningba chawna thungani thoni polam lei higo basic rasig phal ningba mapa saba hakchang nungai jaba yengnaba bu laina laksinba lai guruna chanbi gadaba numini anuba thoram su pangani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei angoba sango dhanu rasigi phal asumbatana mangoina rabadi mai pakani loksing phudok pangangani siksindrabadi nathak thongbana chaibigani maram khangdana mitna karamlu leisa pakhangi oina nungai pau tagani thoni polam lei higo makara sigi phal mangadabagi saruk anoba thabak singdi yeithokpana tungda asingba tagani hanthaba amadi mitop thajarabadi naran mangba soiraroi leisa pakhangi oina matam hon kho thoni polam leinapu kismis kumbara sigi phal wakhan tholani yengnaba mayeng tagani amadi oije oithak kharati phanglani anam tanba miyam loinamba wanomba matang chakhiroi leisa pakhangi oina ningba kharati thungani thoni polam lei angoba cheng minara sigi phal ngang sakpadi yamna haigani imung manung punna pangba thorom sing soidana mai pakani khantabana pangal oigani phinglabadi pamdaba nangani leisa pakhangi oina thagat pigani thoni polam lei chini angangba matang aside lojare ngasigi oiba mayamda pijaba rasi phal punongpu khurumjari